Esibiza ukuthi liyizwi Izwi lethemba. Lethemba. Liyizwi lethemba. Okay. Oh. Yeah. Mamela Yeah. ke izwi lethemba 93.8 kwawunayo iwireless. 93.8. Ndiyakuxelela, that's 93.8 FM. Xesha ochanekileyo liqala emveni kwentsimbi yesithathu. That is 30 minutes after the hour of 4 o'clock. Umhla ngumhla wesithandathu kwinyanga kaMeyi. Ndiyazama ukhangela, bendimazi kuApril uba nguTshazimpunzi. Ndiyazama ukhangela ke ngokusisana, mhlawumbi uyawundiphendula better. Benditshilo ke, mhlawumbi South Africa, that ke apha ekhayeni sawube sinaye ke uBrut Sisanda yena. Abanye abantu ngocinga abantu uba mhlawumbi xa kuthiwa ngoSisanda abacinga fanuba mhlawumbi umntu kawugqi usise. Bhuti wam, mandizibulisele, ndikwamkele apha enkqubeni. Thank you, Buddy. Thanks for having me. Kunjani? Yes, very good. OThixo ndiphethe kahle. All right. In fact, bendisithi kulo mfo ndihamba naye lo uthi makayondilanda. Ndithi kuye uYesu uphethe. Full stop. So uphatha kamnandi, uphethe konke. Uphethe, ndiye ndithi ke mna ke uliphethe ndofondofo. Yes. Uphethe konke nale yure yethu nje, All right. uphethe yena. Yabo, ebomini bethu uphethe yena. So All right. good. Shortly, let's get straight to business. Bhuti wam, mhlawumbi abanye abantu bayakuthanda, bakubona e-TV. They watch Gospel Gold, but bayamazi uSisanda, but they want to know more about ubhuti Sisanda. Ngubani? What can you say about yourself? Mhlawumbi ungubani uSisanda yena? USisanda, yabona wona sizwe, we may think siyazazi. Right? Siyabe le ndlela. All right. Athi qinda athi uye sendleleni. All right. And then he redefines you. So ngoku njengokuthi njengoba ku-Gospel Gold, nguSisanda Gorha leNkosi yena. Because two things Uligorha. Ke. All right. Beyinkosi. So ayonkosi nje. Oh, uligorha lenkosi. Yes. Ngoba kuzalwa mhlawumbi uzalelwa phi? Kwasebhisho, mzalelwe eZwelitsha. So umama in fact, ebendibasela ngokuba ukhulele eGinsberg at one stage ubehlala. Ndiyayibona iGinsberg. Ebehlala next door kuSteve Biko. All right. And then batshata ke notata. Oh, yibona le nto uzibizayo. So mamela ke. No. But All right. ndihleka nje loo history that I was learning this weekend. All right. Yeah, bendisurprise yena kwi-birthday yakhe. All right. So ndikhulele apho ke, ndafunda eBhisho Primary, ndafunda eStutterheim. Ndabuya ndaze Selborne apha eMonti. All right. And then ndayophelela e-Union High. E-Union High. eGraaff-Reinet. eGraaff-Reinet. Yes. Abanye abantu mhlawumbi omnye umntu amane uBhuti Sisanda ndiqala ukumbona e-TV. Tell us more about indaba yakho ne-TV and noku-actor. Iqale nini mhlawumbi le nto? Sizwe, ndayithanda man. As passionate as you are kule nto uyenzayo. All right. I had that fire. Ndisese-high school wedlala iqonga. All right. So ndandibhala ke izikits, ndi-acte estagini. Ndandisenza i-comedy kakhulu. I-comedy. Usenza stand-up comedy? Not stand-up comedy. I-comedy. But izikits ezi ze-comedy. All right. Boma, almost like Pure Monate show type. Ndiyazibona, ya, ndiyayibona. So it was funny ukuthi uqala kwami ke ukuthi ndingene kwi-drama deep. But what I like is that uThixo undibonise uba, no, you've actually got this talent as well. So as an actor, unayo le range from comedy To uyabo, Okay. i-drama serious. So now I'm getting back to comedy. Even if it even been Indians there that came out this year playing Kano, All right. Afrikaans, comedy. So it was my first comedy in like 10 years All right. on screen. Tell me, waqala nini mhlawumbi ukuvela e-TV? Okay, yeah, really, ndiyayibona le nto. 2003. 2003. Yes, Kwichacha? In fact, before Phuma Ichacha, kukho le ad eyayidlala i-MTN. All right. This guy ngena eteksini in the city center yaseJoburg. All right. Icheri ngena in another taxi. So the taxi, they go together. And i-soundtrack yakhona isithi, your love gets sweeter every day. Ndiyayikhumbula, ndiyayikhumbula. So now he phones it. Ndaqala apho uvele e-TV. Tell me that feeling yoqala uvele e-TV, okay? Ungumntu mhlawumbi kudala onentshisakalo nayo, now uvele e-TV-ni, tell me the feeling. The big feeling, I remember sisashota ichacha, so sikhwele ke kule minibus. Ndihamba noZolani. All right. Ukwi-Fresh Ground. Ndiyambona, yes. uSiphiwe Mtshali, I think he's on Rhythm City now. Noxy. The four of us siyahamba ke. We've been filming ichacha, ayikaveli e-TV. There's this huge billboard eJoburg, ngase SABC, outside Auckland Park. Yabo, kwapha e-Auckland Park. That will be one day I'll be on that billboard. Wow. Ndisaphupha nje. Ndathetha, yaphuma emlonyeni wam loo nto. That means kulaa nto kuthiwa ukudala ukuthetha kuyadala. Senditsho uba ngabana mhlawumbi ngumntu okholwayo, le nto uyithethayo awuzibe kanti ndiyayothuka loo nto le nto uyithethayo, ayonto intsha mhlawumbi. But nothing had happened yet. Ndayithetha nje loo nto. Little did we know uba itshatsha Oprofeti. Uyaqonda loo nto, iphuma ngomlomo wam loo nto. All right. Xa athi umntu, hayi, mna ngeke ndiphile past 50. Iyakwenzeka nyange uba apho before afike. So ndithi ngomlomo wam, ndizawuba phaa. It was maybe 6 months later. Iphumile itshatsha, idumile ngoku, bayifaka laa billboard. Wavela kulaa billboard. Wothuka apho ke sisi, ndathi, This thing actually happened. At that time, andisindiswanga, I don't even know You that. know nothing about it. Yeah. I don't know. But ibonakalisa nje ukuba that spiritual law ikhona. Into zenzeka ngolo hlobo. I think now, kuba ukholwa ngoku, now you believe that uNkulunkulu, sentsho everyone need uNkulunkulu empilweni yakhe. Because you said something and ingelizwi liyayithetha loo nto, lithi le nto iphuma ngomlomo wakho is very powerful. And inako ukwenzeka. I think ayizange ibe yinto entsha xa uphinde ufunda iBhayibhile now ukholwa. What no man, le nto eyenzeka kum is the same thing eyenzekayo. Tell me now, ubhizi nantoni, yintoni engenye mhlawumbi oyenzayo? Udidi Tshatsha, zeziphi mhlawumbi ezinye iiprojekthi ozenzileyo okanye ophezu kwazo ngoku? Directing. Le episode izawudlala not ngomso but next week Tuesday. All right. Kwi-Intersections. Kwi-Intersections, okay. Direct ndim for baba. Tata. Yeah, what? And man, I love that. All right. I love telling stories visually. Okay. And so that's the other thing in Denza is directing. Liphupha lam that has come true. All right. Wonderful. And people who've seen the episode bayithande kakhulu. In fact, zamane ndithetha ngayo nalapha ku-Twitter as the time comes up All right. to it. So that's the other thing I'm doing. I'm producing as well. And ndiyabhala and as well as editing. Editing. Script. Okay. And stories for yeah. I'm a story and a script editor. Wow, Yeah. wow. Tell me, for someone mhlawumbi okuqonda uba nam ndiyabawela ukhe ndibe kule ndawo akuyo uBhuti Sisanda, nam ndiyabawela uba ndikhe ndibe yipresenter, nam ndi-acte, nam uyayiqonda nje le nto. Yeah, what can you say to that person I mhlawumbi? will say to that person, kick the door down. Sunkqonkqoza. Kick the door. Kick the door. Wow. All right, aphinda sincokole ke naye njengalo ke nomhlaba waseMzantsi Afrika, ndizakhe ndikunike ithuba lokuba ngabana ke uthethe naye phaa ngo-78 213 2599. Let's go straight to ingoma esayifumana phaa. We will worship. Besithi malibongwe. Tshina datha kwe-studio ndihlala nganethu, ndihlele nayo phaa uSisanda umntakahena. Wena nje kaloku igorha lenkosi. Nditshilo nam ke xa ndithetha phaa phambili phaa, ndathi ndiyayibona uba xa udibene nenye ipresenter zakhe ndinike ithuba khe athi shalala ayenze nje into yakhe. Emveni kwale ngoma abathi ukuzibiza we will worship, basondeza ke phaa kumkhono phambi kwentsimbi yesihlanu, zakhe ndinike nabo bazalwayo phaa ku-7821325. Kodwa ke phambi koko ndiyafuna ke ndinike phaa mntana sekhaya ithuba lokubana ke buza imibuzo phaa kumntakayenana, sive uba ngubana yiphi imibuzo mhlawumbi wena onayo. We will worship. Umele Izwi Lethemba. We are on Facebook, Izwi Lethemba 93.8 FM. That was We Will Worship. Worship. Wow, wonderful. We Will Worship. Yiyo kanye ngqo, ndiyayiqonda uba ngeke uyazi. And All these right. guys, We Will Worship, basano recorded their second album. Oh, wow. So which is coming out, it's going to be a live DVD. In fact, bafika nje, the first album, Bro. SAMA nomination, Winnie Crown Gospel. And yeah, MTN SAMA as well. And the Met. For the first time, ngiqala ubabona mna, I saw them kwi MTN SAMA. Yes. Yes, they They perform perform, there. Yeah. That's one thing they fika, bro. Exactly. But So when at the Metro, in fact, Metro FM Award, yeah. Wow. I think ibonakalisa loo nto into ukuthi inkulu le bayiphetheyo bona nje. Inkulu and they, you know, the guy ebengenayo uLanga Mbonambi who started We Will Worship. Bruh, this guy, he's ministering, yeah, gone. So he's a full-time pastor. He has a campus in AUJ, AUJ. yeah, which is the old Rao. He didn't even have money. What? Uthembile nje, there was something in his heart. Waxela into yobana uza kuyenza. And indeed, baqale a movement. I think if faith Tata, ukwazi nje ukuqiniseka, uqiniseka abenhliziyweni uba, you know what? Ndiqinisekile ngale nto. As much as ilanga lizawuphinda livele ngomso, as true as uYesu wasifela emnqamlezweni, as true as I know, but this thing, this is what I want to do, and that's the thing one must do. Exactly, laa nto yayikuwe. Uyaqonda? Ndiyakuxelela. Right, ixesha lokuchanikileyo ke kukhona phambi kwentsimbi ka-4 o'clock. Ukanti ke mhlaba waseMzantsi mna nawe nditshele ke sikabambana phaa ngo-782132599 uba ngabana mhlawumbi ufuna ukuzibulisela phaa kuSisanda umntakayena inkosi. Igorha, mfana baba. Igorha. Alright ke, ukanti ke nditshele ke bambe phaa ngo-782132599. Molweni. Yebo, kunjani siswam? Hello sisi, unjani? Hi. Yes, hi. Believe you are blessed and highly favored. Utsho proverb kwingoma yakhe entsha hamba let the soil. Athi blessed and highly favored. Yes, hello sis. Abefuna ukuzibulisela nje ukho wothukile, ndiyabona unayo laa ndawo wothukileyo ukuyibonela laa nto mhlawumbi sometimes uthi, "I can't believe." I can't believe. Yazi sizwe, the thing about the-blessings kaThixo, man, ndifuna nam this week ndifuna utsho kayi-three ndithi, "Oh God, I can't believe," because ndifuna uThixo andiqhwabe ngee-blessings zakhe. And I can't believe. Masijonge ngapha. Molweni ekhaya. Yebo, haha, kunjani? Hello, hello, hello. Uyasazi isijubaja? Oh. Zawutranslate ke, tolika phambili. Kuthiwa modolojo, that means molo. Molo. Oh. Uyandothusa sisane ngoba ubantu baseBhisho nabangapha keQonce zinto zabo isidubada le nto. Kaloku eprimary fondini. Jonga. Yaseprimary negqule primary kaloku yhu. Masi modolodo ke. Andiva sisona. All right. Thank you very wonderful. Thank you very much. Yes, siyabulela kakhulu. All right, wonderful. All right, masibambe omnye bhutisisa. Yes, sir. Molo, molo, molo. Oh, umama. Siphile, kunjani? Thank you man, mama ndithanda nawe. Ngumama, kuthiwa ngumama usisi Winance ke lwa. Okay, wow, okay. Kuthiwa uthi igama lakhe la ngusisi Winance. Uyazizamela apha eculeni, but ke ndathi makakha azamela oli yakwa-Israyeli. Mhlawumbi uyawukhe imzama acule bhetere kunendlela acula ngayo. Masibambe ngapha. Molweni ekhaya. Yebo mama, kunjani? U-fullback. Okay, yes ba. Why the name Sisanda? Kaloku bengekagqibi abazali bathi Sisanda. Okay. Phulaphula nje eradioweni ne, uzawukwazi ukuphendula. Right. All right. Thank you. All right, thank you very much. Fullback. Kuthiwa ngu-fullback ke lo. Okay. Umphulaphuli nomthandi weliziko lwasasazo ubava nje wena. I think uyayi-understanda. Mhlawumbi uba ngabana yena nje ufumaniseka umva nje ngeliso angakhange azixele. Uthi ngu-fullback. Uyabazi abaphulaphuli bakho. Ndiyabazi. Nice, bhuti. Ngqo, ndibazi ngqo. Come on now. Uthi why the name Sisanda? I think uphendulekile ngoba uye wamxelela phaa phambili phaa uba ngabana ke nisanda phaa nanisanda ngelo xesha naningekapheleli. At the time. Niphelele mos ngoku. I think yeah, okay. Baphelele ngolo hlobo ke. But as you know, ubumkani bakhe abunasiphelo. Abunasiphelo. Right, wonderful. Kanti ke nakuba bekunana abazalwane ngosuku lanamhlanje ndizawuphuncuka naye phaa ubuthi Sisanda phaa ngentsimbi yesihlanu sawuzama ukumthini sivalelise nje umcimbi odibene naye phaa ngentsimbi yesihlanu. Ukanti ke kwabo bazalwane bekunana ngosuku lanamhlanje baninzi naphaa kuFacebook kwalapha ekhaya. Abazalwane ngosuku lanamhlanje omnye ke nguLindo Kuhle Mona okanye Fuzile uthi yazalwa ke naye bethunana ungapha eMdantsane kuthiwa ugqiba i-17 years yena yeminyaka. Xesha lakho ke ukwenje njengoko it's 10 to before senze konke mandikhe ndibanike igwijo mani abo bazalwane ngosuku lanamhlanje ndithi kubo. I'm the host. Yeah, you are the host of Gospel Gold. So intoni kayi-hosting ntoni? Kuthiwa bani intoni? Andiyazi. Ayontshatsheli. Andiyazi. Umsasazi, Yeah, useradioweni. Intshatsheli, ndiyazazi uba ndiyi-anchor yale show. Andizazi igama lesiXhosa uba ndingathi ndiyintoni ke ngoku ngesiXhosa. Awu, anchor, ndiyayithanda loo nto. Angumsasazi nje. Not umsasazi nje. Mntaka, amazwi nje okugqibela onothi wabhekise kubantu abatsha nabo abalandeli bakho nabathandi nababukeli bake-Gospel Gold njengoba ubanzi, what can you say kwabo bantu? I want to just ndiqale ndithi to honor izwi lethemba. All right. Yeah, on my way here ndiyava mani umsebenzi niwenzayo uba ndithi, you guys nigqobhozela ebumnyameni nikhanyise ezintliziyweni. That's what we do, exactly. Because you're releasing the word enobomi. Enophila. Yeah. I used to say ebantwini the Bible yimanual yobomi. Njengoba mhlawumbi i-microwave xa ithengwa iphumile nemanual yayo. Wena wazalwa mhlawumbi ungayazi uba kunemanual ekhoyo for wena. Ezokuxelela uba you need to live like this ngolu hlobo, nolu hlobo, nolu hlobo. So imanual yobomi siphethe yona. Siphethe Sinika yona. abantu imanual. Yeah, and you're encouraging that because nabantu ke umoya ongcwele uzohamba nabo, uyabasebenzela nabo. Uyathetha mos entliziyweni. So that's olaa lizwi lakhe which and ungaphakathi kuwe. Not uyabona ukutyhola okanye uthi, hey, umoshile, uthini. Umoya ongcwele akasebenzi njalo. Uyagayida mos apho kwi-life. So yeah, ndifuna ukuthi big up to you guys. Keep going. Nenza umsebenzi omhle kakhulu. All right. Keep strong. Nawe ke sizokutshilo ukuba wathi kungekudala. Siza kuva kwi-national airwaves. Ndiyakuxelela. Okay. Nditshilo ngathi ndiyeza phaa kuni. Woza kuba. I'm coming. I'm coming right ke mhlaba South Africa. Tshilo ke ukwenze njalo ngoku sabe simkhulu ke mntaka yenana. uAsandi Gama, ubhutwa ngapha eBhisho. WaseBhisho. Ngela xesha ke usithi noba ngabana ke bakuthetha ngeBhisho sezilalini nkolo, okay, umntu osuke eBhisho ngomnye umntu nje. Yeah. Sisanda yena. Yena na. Yena. Funeka ka inkosi. Yeah. Uthi Igorha lenkosi. Igorha lenkosi. Yes. All right, ke mntana sekhaya. Thank you very much Mbuzisana ngexesha lakho, siyabulela kakhulu. Sithemba uba ngathi awugqibelisanga uza kweli khaya. Yes, thanks for having me. Uzawuphinda ube lapha. Siyabulela. It's either mna ndilandela wena okanye wena uphindisa apha. Yes, la number yam ke so number. Yeah.